Nyob zoo yom, nyob zoo rau yog noob noob thiab cov phooj ywg txhua tus. Hmo no kuv yuav los qhia peb ua logo yom, ok. Peb txhua tus muaj YouTube lawm peb yuav tsum muaj logo thiab yom. Peb yuav tsum muaj logo coj los tso hauv YouTube thiab lawv thiaj paub tias, u, thaum no los yog tus phooj ywg no nws tus YouTube, nws lub logo yog lub no yom, ok. Tsis pub xiam sij hawm peb ua ke yom, ok. Hmo no me ntsis mob qa thiab hais lus tsis tshua nrov pes tsawg los thov zam txim thiab na, cov noob noob thiab cov phooj ywg txhua tus yom, ok. Ua ntej tshaj plaws, thaum koj nkag los txog hauv no ces koj mus nyob rau hauv ntu nruab nrab ntawm no na, ntawm rau ces ntawm no na. Ces koj los nkag rau ntawm qhov uas lawv sau tias xa ha pe, kuv tsis paub phas xas Askiv yom, kuv mus khi rau peb saib xwb yom. Nkag qhov no yom, koj yuav tsum nkag qhov no. Nkag qhov no yom. Nkag qhov no, ces yuav mus rub lub uas, kuv yuav mus xaiv lub voos koos kheej kheej no los na. Kuv lub voos koos kheej kheej no los, ok, kuv mais thwb tam no ces kuv mam los kho rub. Ok, kuv yuav los kho rub, rub no kom loj loj, ok. Koj los txog qhov no ces nej los txog qhov no ces copy yom, ok, pab no koj rub tau lub no los lawm ces nej copy, nej sawv daws copy, copy, yog nej ua raws kuv yom, nej ua raws kuv yog nej copy. Qhov no muab tham xim, muab ob lub xim zoo ib yam ces muab tham xim ib lub, ok. Kuv yuav muab ib lub no tham xim, tham xim, tham xim thau yom, xim tshauv yom, ok, xim thau, xim tshauv. Rub ywj kom me me, ywj kom me. Kuv yuav au tus npoo pab mas no, kuv au tus npoo luaj li no yom, ok. Kuv yuav rub lub hauv no kom nyob rau nruab nrab, ok. Koj txav no los nkag ntawm, nkag ntawm no na, ntawm plaub tug los xom, ok, ntawm no yom. Nkag qhov no, rub kom nws ncaj nruab nrab, ok. Ces koj los taus qhov no, ces koj los taus qhov ntawm nruab nrab ntawm no yom, ok. Tib taus no tib nce saum, taus no nqes saum no, ok. Ces npaj no koj yuav los, npaj no kuv yuav los kho lub me no kom ncaj nruab nrab thiab. Kho no kom ncaj nruab nrab, ok. Npaj no ncaj nruab nrab lawm na, tus npoo lub no, ok. Kuv toob kas li no lawm npaj no. Thaum uas nws tau li no lawm ces kuv yuav muab luam yom, kuv yuav los muab luam ua ke yom. Ces koj taus saum no na, koj taus saum no yom, taus saum no, taus saum no, koj taus saum no ces nws qhov uas layer no tawm los no ces koj mus taus qhov hauv qab hauv no na. Koj mus taus qhov hauv qab hauv no, koj mus taus qhov no na, ok. Koj mus taus qhov no ces thaum koj mus taus qhov no yeej tshwm li no na, tshwm li no ces koj mus taus mais thwb rau ob qho no, ob lub voos koos no, ok. Koj mus taus mais thwb no tag ces koj los nkag rau qhov hauv no thiab. Koj los nkag rau qhov no, qhov nruab nrab no, ok. Ces koj los nkag qhov no ces nws tawm li no lawm ces koj tau loo, ok. Tau loo ces nws ua ib lub, nws los nyob ua ke nplaum ua tib qho, ua tib lub xwb yom, ok. Nws luam layer lawm yom, ok. Ces koj taus qhov no rov qab no ces npaj no yuav los muab nws thau qhov, ok, yuav los muab nws thau qhov ua kom nws ntshab plaws kuv au tus npoo dawb dawb ntawd xwb yom, ok. Nej yuav tsum nco ntsoov hais tias swb los no, swb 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 los, swb los txog qhov no, ok, txog ntawm tus tib neeg no na, ntawm uas qhov muaj tus tib neeg ntawm no yom, ok. Qhov los sau no, muaj tus tib neeg no ces nej nkag mus hauv no, ces nej mus pawj hauv no, ok. Pawj hauv no ces nej mus nyem qhov uas dub xim na, nej mus nyem qhov uas nws rub xim, yog dub xim, nws nqus xim yom, ok. Nej mus taus qhov nws nqus xim nyob rau qhov no na, qhov nws nqus xim qhov no na, ok. Ces nej mus taus qhov no nqus xim no, ok, ces los txog qhov no ces nej mais thwb, tib mais thwb qhov no ces tau na. Tau lub voos koos no ces npaj no kuv yuav toob kas au ib lub ntxiv thiab yom, ok, npaj no. Ces taus ntawm no cov no kom nws tshwm li no los ces koj mam rov qab nkag hauv no dua. Ces npaj no ces yuav los xaiv, rov qab los xaiv lub kheej kheej, lub voos koos kheej kheej no yom, ok. Xaiv lub no rub kom no, rub kom loj sib luag, ok. Muab txav tau nyem mais thwb no, muab txav kom ncaj nruab nrab yom, ok, txav kom ncaj nruab nrab. Es swb, yog tias tsis tau txaus siab ces txav kom ncaj nruab nrab, txav kom ncaj nruab nrab, ok, npaj no tau na yom, ok. Tau lawm ces kuv yuav los muab pauv xim. Kuv Kuv yuav los muab pauv xim na. Pauv xim. Ces swb no, txav los rau qhov qab no, ob qho no, ob xab ntxim na. Ces kuv los xaiv qhov hauv qab no yom, ok. Yog koj ua raws kuv ces koj yuav tau los xaiv qhov hauv qab no thiab. Nws muaj ob qho, nws muaj color thiab nws muaj dab tsi phas xas kuv tsis paub yom, qhov hauv qab to kiag qhov color hauv no yom, ok. Ces koj swb, koj toob kas li cas koj swb na, toob kas xim dab tsi koj rau na. Toob kas xim dab tsi rau, ok, kuv rau xim no. Kuv rau xim no, kuv tes peem thwv mus ces kuv npaj no kuv yuav mus rub ib qho, ib tug noog los tso yom, ok, kuv yuav rub ib tug noog los tso kom nws zoo nkauj na. Peb ua lub logo no mas logo noog, logo rau tus noog na. Ces koj nkag ntawm qhov, koj rov qab nkag ntawm qhov import ntawm no, koj nkag ntawm qhov import ntawm no. Ces tau mus hauv ces mus xaiv yom, ok. Ces mus xaiv tus noog los yog mus nrhiav tus noog uas kuv download tau los na. Nws nyob qhov twg? Nws nyob rau ntawm qhov uas, ok, nws nyob rau ntawm qhov logo ntawm no. Ok, ne tus noog no ne. Kuv mus rub tus noog no los tso na, ok. Ces meem thwv, tau lawm, npaj no tau tus noog los txog qhov no lawm. Ces kuv yuav muab tus noog ua xam dis na. Yuav muab tus noog ua xam dis os, ok, ces nej txav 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 los rau tom no, ok. Txog qhov no na. Txog qhov no ces nej nkag qhov no na. Nej nkag ntawm lub kheej kheej no los sau tias xam dis ntej, xam dis na. Ces nej nkag qhov no, ces nej mus tawm pawg qhov no kom ua xam dis, ok. Xam dis li no ces xam dis tau no, npaj no kuv mus pauv xim na, kuv mus kho xim, kuv mus pauv xim, muab tus noog pauv xim na. Nkag ntawm qhov lej ntawm no, pauv xim ces nkag qhov no na, nkag ntawm qhov tus uas tha tha xim ntawm no na. Ok, nkag qhov lej ntawm no ces mus pauv xim na, pawg xim, ok, nws yog xim liab lawm xwb. Npaj no kuv yuav los loos lawm. Peb xim no kuj zoo nkauj kawg, kuv ua xim no li. Rub no rub kom loj loj li koj toob kas na, dhau rau no. Rub kom loj loj li koj toob kas, ces tau na. Nej tau, zoo nkauj kawg na npaj no. Kuv yuav los hloov xim los yog yuav los pauv xim rau ntawm tus npoo dawb dawb no na, ok. Ces yuav coj nej los pauv xim rau qhov ntawd, tus npoo dawb dawb ntawm no. Ok, pauv xim rau tus no na. Pauv xim qhov no ces nej los nkag hauv no. Qhov no kuv tsis paub phas xas ces kuv yuav khib rau nej saib xwb yom. Nkag qhov no na. Nkag qhov no ces pauv xim na, pauv ok. Npaj no kuv yuav mus copy, kuv yuav muab nws copy tso, kuv tsis nco qab lawm. Muab nws copy, copy ces mas rub coj los tso, coj los dhau rau kom sib ncaj. Los yog nws tsis ntshai tsis ncaj ces koj tau kiag qhov no na. Ces rub kho no ces ok na. Yuav nkag mus rau qhov uas kho, kuv muab copy, kuv muab luam layer rau, kuv muab luam ua ke na. Kuv muab luam ua ke yom, ok. Ces tau rov qab los nkag rau qhov qub hauv qab no, ok. Ces npaj no ces kuv los tau lub no thiab lub saum no, ces kuv los tau qhov luam layer hauv no, ces tau loo. Ua tib lub xwb yom, ok. Ua tib lub xwb ces npaj no kuv yuav los pauv, kuv yuav rov qab los nkag qhov qub no ne. Kuv yuav rov qab los nkag qhov qub no, ok, kuv yuav mus pauv xim, kuv yuav muab cov uas ntawd coj los tso no txog qhov no koj nkag hauv daim duab no, ok. Ces txav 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 mus li no. Qhov no kuj ok thiab, sim no. Ne, laib ne, npaj no tau lub logo zoo nkauj heev na npaj no. Ok, tau li no lawm ces koj npaj no ces los muab Tau li no ces koj nta qhov hauv qab no, koj nta qhov hauv qab no thiab, ok, nta kiag qhov hauv qab no ces koj tus mem thwj no ces tau lawm na. No ces muab coj los luam ua ke na, no yuav muab coj los luam ua ke, yuav muab cov li coj no coj luam ua ke ces koj tau hauv qab no, ok. Ces muab tiv mem thwj no, muab coj los nplaum los yog coj los loj ua ib lub xwb na. Ces koj los rov qab luam qhov li yej hauv no, ok, tau qhov hauv qab no, ok, tau loo. Tau loo. Ok, tau no pab no ua ib lub xwb na ne. Nej saib ne, ces nws tsis txav li os, nws txav ces txav tag nrho xwb no ne. Txav tag nrho xwb no, kuv muab ywj kom me zog yom, ok. Ywj kom me zog. Ywj kom me zog ces kuv yuav los sau ntawv rau. Sau ntawv rau. Ok. Kuv sau tias, kuv sau kuv npe xwb, Xub Channel no, ok, Channel. Channel no rau na. Npe tshooj YouTube yom, yuav tsum sau li no. Rau hauv qab no. Pab no ces yog lub pauv font no, ok. Pauv font. Los txog qhov no ces koj nyiam tus ntawv twg koj sau tus ntawv ntawd na, ok. Cov ntawv no nws muaj ntau heev, tab sis mas kuv toob kas cov kuv download xwb, tus no kuv tsis au yom. Cov kuv download los ok, kuv yuav mus rub ib qho, kuv yuav rub qhov no los. Kuv yuav au tus no nkaus tsis zoo sub, tsis zoo sub ces kuv yuav los rub, kuv yuav los xaiv ib qho hauv no na, ok. Au tus no na. Tus no. Ok, los txog qhov no ces muab txav ncaj nrab, koj muab swb kom me na, swb kom me zog nws loj zog, swb kom me zog na. Ces tau li no xwb na. Pab no ces yuav los pauv xim, pauv tus npoo no kom dub dub na, ok. Koj los nkag ntawm qhov no. Koj los nkag ntawm qhov lub nku kheej kheej no na, ces koj los nkag qhov no, qhov no koj mus pawj qhov no ces nws tau tus npoo dub dub na. Ces koj toob kas li, toob kas li, ok, au li pab maj li no. Ces tiv mem thwj ces tau lawm na, pab no. Nej tau los koj li no ne, ces koj mam los muab luam layer, ok. Rov qab los muab luam layer dua, ok, tau li no ces rov qab tau qhov luam layer no ces tau loo. Ne tau nyob ua ke ne pab no na. Nyob ua ke ces koj tau lub logo no na. Li no xwb tiag logo no ces koj los nkag qhov no, ok, kuv qhia koj los nkag qhov no muab ua kom nws, koj muab ua kom tom pob tw txhob muaj dab tsi yom, es koj coj los tso rau hauv YouTube los yog tso rau hauv video nws thiaj li pom kiag lub logo no xwb, txhob muaj kom tag nrho daim duab, ok. Ces koj los nkag qhov no, nkag qhov nyob rau ntawm no na, ntawm lub paj ib sab ntawm no na, ok. Kuv tau qhov xiav xiav no na, ces koj los nkag rau qhov no na, no. Ok, koj los nkag rau qhov no, nkag rau qhov no ces tau li no na, ces koj yuav coj mus tso rau koj cov video, daim video twg los tau tag nrho li na, lub logo no na, ok. Ces pab no laib no ces koj set ces ok, muab set mus cia. Tiv saum no, saum daim me no, no qhov set cia no yom, qhov muab npas thwv cia los muab set cia rau tom koj qhov chaw tso duab ces koj taus saum daim me saum no ces tawm li no los ces koj set qhov no, qhov sab saum no ces lawv tias set project, set project no ces koj npaj ces koj tsis tau nyiam tab sis mas koj yuav muab set cia yom, koj muab set cia tsam ntsis koj tsis nco qab koj muab lwm ces koj laj laj rov qab los ua lawm ces koj muab set cia ua project yom, ua project no ces kom koj xav rov qab los kho los koj kho laib yom, ok. Pab no ces kuv yuav muab set ua cia rau tom chaw tso duab xwb ces kuv set rau qhov set image, set image no yom, set image no ces kuv taus qhov no ces npas thwv tom no ces cia li set, set to no ces taus kiag qhov no ces tau na. Ua cov khos xas nas thiab, ces muab piv xas nas mus, piv khos xas nas mus, ok. Ces kuv yuav coj peb mus saib tom, ok, no, saib tom qhov chaw tso duab tom no. Ne, laib ne, laib. maiv na, cov no na. Ub, khuam cam tes, tau koj tau lub logo no zoo nkauj heev na npaj no. Tau logo zoo nkauj heev na, ces phau no peb los sib ntsib li no xwb yom. Ok, kuv los qhia nej ua logo li no xwb ces peb sib ntsib dua lwm daim na yom. Ok, ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm uas nej los saib kuv video no kom tag nrho thiab yom. Ok, nej saib tag lawm ces nej tsis tau kev paub ntau los nej yeej yuav tau ib me ntsis thiab los mas yom. Ok, nej txhob ua siab deb thiab pab tiv tam pab kom like kom share rau kuv thiab yom. Ok, kuv thiaj muaj kam las cais coj los qhia nej na yom. Muaj dab tsi kuv thiaj coj los qhia nej peb sawv daws thiaj tau paub thiaj tau kawm ua ke mus na. Ua tsaug ntau thiab nyob zoo nej sawv daws.